Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bidyosof kondre teki a kenki fu tu ling di abi ala sani fu du nanga dobbel. Wi e taki abra loterijwet, a hori ai a tapu dobbel nanga a casinowet. A kenki fu den ling disi de fanowdu fu di Sranan no mag fu kon a tapu a blaka listi fu a Caribbean Financial Action Task Force. Disi na wan fu den sani di ben mus fu du fu sori taki wi e feti kontrari blaka moni na ini Sranan nanga a pusu moni go ini ograti du terorisme nanga den sortu sani dati. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben teki prati na wan konmakandra baka computer fu kondre edeman taki heri san a gaw grontapu fu Namku a kribisi kontren mu du wan sani na ini Haiti. Ala dei ograti sani e psa dape, sma e rigeri, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki. Èn leki kribisi kontren un no man knapu a wan sei e luku tak' meki sani go fa a mu go. So un mu du wan sani heri san a gaw. Yepi fu ala den grontapu kondre de tranga fanowdu, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki. A setkon fu pasi na ini wi mama foto fu Namku Prins Paripasi e go anga langa. Ministri Nurmohamed fu OW e taki now ya so taki un de e lon wan programa fu seti pasi kon di a wroko anu fu a ministeri Wegenautoriteit Suriname sreka na fesi. Munde di psa de, dan den bigin nanga seti a pisi kon fu Kwatapasi nanga Washingtonstrati. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.